Judith Mikae kurase Kenyorogi ya Masongo imebunge ya Nyaribari Chachi kaunti ya Kisii nigasabira abasamaria bayahuwe sokia helio komokonya kumwagachire nyumba eyere ase nchira imbe mono abo ase agotwero hanene mono chinga kiechiga emburo enyinge gendeta kwenikigwa ime kaunti ya Kisii kubatikana no bugima obokongwa menyete nigasabira abantu komokonya aso kumwagachire nyumba iyo. Asamariete Njudi oyo Mikae seito Masongo abaibori bana igo basirete bonsi lakini akere basirete nona aringe nkara igarinde koboko kwane basirete minto gaigetora abanyaruka babere tueka arafu mamura igasirete lakini tukare tumusubati atobegisi bono nche igombwa tobokomu enyomba se imenyete igongotwe nabana nimbwata Luko mwana no monene mfomfu ara gosoma na ikuru pia chi mix etiere guchinya chekirugo bano mwana oyina bagosere gukirenga kiasenge nchoko nyora mbwate gotayo nonye no kuragera igombwa tobokongu esendagira senge chigo nkwende kondo manye konyore bese yinkonyora imanye konyara koyeto nanye bagane asekerege bona bombwa tobugimo bokongu nyumba yane igongotwe nandirende Erieke nyombe likero kene nande njasi na sambere twe nyombe yu bone kabetereri nkaira na ise mono nonye konye nange ire ku imoka ke bone mbwato bokongu gaki ondo bwansoro yubwa mabera oyinya sara akune aso yoko boko kwaye aso konkone asa aba MC bagambi baito bakira chingenjo ondo oyinya sara akune andorera mabere kinderi na injensuki abana babana uno yo mone na so meri ndache kokonya baba mwa ni nyumba nero nyege kunyarikana ndo seri kunti gotwe emyaka yane igera 45 abana mba nembwate nkonyarore kwera gelinye ndaye makyo gukora gwa survive Okoyo no mokongu ndara segasi nerire ndo ugusaga nukwe bese yinkonyora se school fees kyango kiyagera yake ate gwisana ndagere biye